Jadi dalam konteks itu sekarang ada tak manusia yang tidak sampai dakwah kepada mereka? Boleh dikatakan hampir tiada. Berbanding zaman tiada internet dulu 20 tahun dulu, 30 tahun dulu, tu memanglah kan. Kalaupun ada, mungkin manusia yang berada jauh di dalam hutan, orang-orang asli di tengah-tengah hutan Amazon barangkali, ataupun di tengah-tengah hutan di Afrika mungkin. Tetapi sama sekarang ada juga cara-cara untuk Islam itu sampai, dakwah Islam itu sampai kepada orang asli mereka ini. Orang asli kita sendiri pun dah pakai handphone, tuan-tuan. Jadi tak boleh kata mereka ni tidak sampai dakwah pada mereka. Dalam arti kata yang lain, seseorang yang telah baligh namun tidak sempurna akal tidak dinamakan sebagai mukallaf. Begitu juga seseorang yang sempurna akalnya namun belum baligh tidak juga dinamakan mukallaf. Tu dia maksud dia. Maknanya kalau dia tu baligh tapi tak gila, tak dikata mukallaf. Ataupun sempurna akal dia tapi belum akil baligh, baru usia 9 tahun budak. Ahmad usia 9 tahun belajar, tahun 3 sekolah kebangsaan. Bolehkah dikata seorang mukallaf? Tak boleh, sebab belum akil baligh. Kan? Dan kita tahu bagaimanakah syarak menilai seseorang, tahap seseorang manusia itu akil baligh. Lelaki berusia berapa, perempuan usia berapa. Walaupun mungkin ada kes yang ekstrim, sama ada ekstrim cepat atau ekstrim lambat. Kan? Wallahu a'lam. Perkataan wajib syarak dalam kenyataan tersebut merujuk kepada hukum wajib yang dipertanggungjawabkan kepada mukallaf seperti bersolat, menunaikan zakat, puasa, mengerjakan haji dan sebagainya. Itu maksud wajib syarak tadi. Itu maksud dia wajibu ala kulli mukallafin syar'an. Itu maksud dia wajib syarak tadi, itu maksud dia. Bila seorang mukallaf, maka wajiblah mereka melaksanakan tanggungjawab syarak. Apa yang wajib kena buat, apa yang haram jangan dibuat, apa yang sunat elok dibuat, apa yang makruh elok ditinggalkan, apa yang harus terpulang, apa yang sah jadi, apa yang batal tak jadi, apa yang halal boleh dimakan. Halal ni dia lebih kepada makanan dan minuman lah. Dan juga bernikah, pergaulan lelaki perempuan, nikah halal, zina haram. Itu maksud dia. Baik. Justru seseorang mukallaf dikira berdosa jikalau meninggalkan perintah yang dikategorikan sebagai wajib syarak. Itu dia. Bila seorang mukallaf itu meninggalkan apa yang wajib pada syarak, maka dikira berdosa. Kalau dia buat dapat pahala, kalau tinggal berdosa. Itu maksud mukallaf tadi. Jadi kalau budak-budak, ada tak pahala dosa pada mereka? Tak ada. Kalau orang gila, ada tak pahala dosa pada mereka? Tak ada. Wallahu a'lam. Perkataan seumpama mithla dhalik dalam kenyataan tersebut bermaksud sebagaimana wajib secara syarak ke atas setiap mukallaf mengenal Allah Subhanahu wa taala, maka wajib juga ke atas mereka untuk mengenal sifat-sifat Rasul diutuskan Allah SWT. Itu dia maksud dia. Maknanya sebenarnya wajib seorang mukallaf mengetahui sifat wajib pada Allah, mustahil pada Allah, harus pada Allah. Begitu juga wajib seorang mukallaf itu mengetahui sifat yang wajib pada Rasul, sifat yang mustahil pada Rasul, sifat yang harus pada Rasul. Kenapa? Kerana beriman kepada Allah seperti beriman kepada Rasul, Nabi Rasul seperti mana beriman kepada Allah adalah rukun iman. Kita dah baca ayat tadi kan, hadis tadi, al-iman antu min billahi wa malaikati wa kutubihi billahi wa malaikati wa kutubi wa rusulihi. Rukun iman tu percaya ada wujudnya Allah, percaya wujudnya malaikat, percaya wujudnya kitab-kitab yang diturunkan, dan wujud percaya pada perutusan para nabi dan rasul. Kan? Itu maksud mithla dhalik tadi. Di mana wajib kita mengetahui sifat wajib, mustahil dan harus pada Allah, maka wajib juga kita mengetahui sifat yang wajib, mustahil dan harus pada tiap-tiap nabi dan rasul. Kalau nabi 124,000, kalau rasul 330,000.
13. Itu ada dalam hadis Nabi SAW, ya. Wallahu a'lam. Baik. Kesimpulan, seorang yang mukallaf diwajibkan untuk mengenal Allah SWT dan Rasulnya. Kewajipan ini disebut wajib secara syarak. Mana orang mukallaf ni wajib kenal Allah dan Rasul. Wajib kenal Allah, wajib kenal Rasul. Seorang yang mukallaf, seorang yang dah dikatakan sebagai seorang Muslim. Kalau dia tu bukan Muslim, tak wajib dia kenal Allah dan Rasul. Dia bukan Muslim. Tapi kalau dia tu Muslim, maka wajib ke atas dia mengenal Allah dan mengenal Rasul. Bagaimana? Kita mengenal Allah melalui mengenal sifat Allah, mengenal nama Allah, mengenal sifat Allah, mengenal sifat Rasul. Itu dia tadi, Dan itu adalah wajib secara syarak. Kalau kita kenal Allah, kenal Rasul, maka dapat pahala. Seseorang yang tidak mengenal Allah SWT dan Rasul, maka hukumnya adalah berdosa. Itu dia tuan-tuan. Siapa tak kenal Allah, tak kenal Rasul, berdosa lah tuan. Tak tahu sifat wajib Allah, sifat mustahil Allah, sifat harus Allah, sifat wajib Allah, sifat mustahil Allah, sifat harus bagi Allah. Kita tahu. Kena mengaji tuan-tuan. Sekurang-kurangnya pada tahap yang asas. Apa? Allah itu wujud, kita bakar 20 tahun, 20 lah, sifat 20 ya. Itu nasyid pada. Tapi apa dia itu wujud? Apa itu bakar? Apa itu kidam? Apa itu bakar? Perlu diketahui secara asasnya. Dan secara ijmal, sekurang-kurangnya secara ijmali, secara umum. Kalau tidak secara tafsili sekalipun. Kalau secara tafsili dengan dalilnya, dengan hujah-hujah ulama', mungkin itu di luar kemampuan kita sebagai orang awam. Tapi secara ijmali, wajib ke atas kita mengetahui sifat-sifat wajib, sifat-sifat mustahil, sifat-sifat harus bagi Allah, sifat-sifat wajib, sifat-sifat mustahil, sifat-sifat harus bagi Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul. Secara ijmali tadi, secara umum, bukan secara terperinci. Secara terperinci itu kita serah kepada warasikhuna fil ilm, orang yang pakar dalam ilmu. Seperti orang yang mengaji ilmu agama di pondok, di madrasah, di universiti. Itu memanglah institut, atau memang perlu, mereka perlu mengetahuinya secara terperinci. Tapi bagi kita orang awam, cukuplah secara umum tahu Allah itu wujud. Apa makna wujud? Sekurang-kurangnya Allah itu ada, kan? Allah itu ada, lawannya tiada, wajib ada, mustahil tiada. Pening ke bala? Tak diterangkan, tak disyarahkan, pening ke bala? Si mu'allaf ni, lama-lama dia kata, oh itu Allah mula-mula ada, lepas tu tak ada. Kena terangkan apa makna Allah itu ada, lawannya tiada. Allah itu khaliq, maka sifatnya ada. Lawan Allah makhluk, sifat makhluk itu tiada. Itu kita kena terangkan secara umum. Wajib Allah itu ada, mustahil Allah itu tiada. Kan? Makhluk lawan. Makhluk itu tiada, lawannya ada. Wajib tiada, mustahil ada. Apa dia? Perlu disyarahkan secara umum supaya pada tahap pemahaman yang sesuai. Kan? Wallahu a'lam. Maksud mengenal Allah SWT adalah mengetahui sifat-sifat Allah SWT sama ada yang wajib, seperti segala sifat nafsiyah, salbiyah, ma'ani dan ma'nawiyah. Itu dia. Ya, mengenal Allah itu, kata penyusun kitab ini, mengetahui sifat-sifat Allah. Ya, sama ada yang wajib. Sifat 20 yang wajib ni ada pecahan dia pula. Ada 4 pecahan dia. Sifat nafsiyah, sifat salbiyah, sifat ma'ani, sifat ma'nawiyah. Ini kita akan kaji nanti satu persatu. Apa ni sifat nafsiyah, apa sifat salbiyah, apa sifat ma'ani, apa sifat ma'nawiyah, kita akan kaji nanti satu persatu insya-Allah. Manakala sifat yang mustahil itu adalah segala sifat yang pasti tidak ada pada zat Allah, seperti lawan bagi segala sifat nafsiyah, salbiyah, ma'ani dan ma'nawiyah. Sifat mustahil ni lawan daripada sifat wajib tadi lah.